Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕнынц хабӕрттӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы 48-ӕм скъолайы зынгсирвӕзты тыххӕй ӕдас ранмӕ ракодтой 500 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ басгарын ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын зынгсирвӕзты ныхмӕ арӕзт домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый. Фидӕн аз ахуыргӕнджыты мыздыл бафтдзӕн, ӕдӕппӕт ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 339 милуаны ӕмӕ 500 мин сомы. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕу цӕттӕ кӕны 2000 дыккӕгӕм азыл рӕсугъдӕй сӕмбӕлынмӕ. Заз бӕлӕстӕй уал иу ӕрбынат кодта Ленины номыл фӕзы. Уӕдӕ зымӕгон ирд фӕлгонцтӕ ӕмӕ нывтӕ фӕзынд горӕты иннӕ уынгты дӕр. Абон Дзӕуджыхъӕуы 40-ӕм скъолайы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Бӕллӕхы тыххӕй хъусынгӕнинаг ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады райстой 11 сахаты ӕмӕ дыууын минутыл. Бынаты балӕууыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ, арт ахуыссын кодтой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд фыццӕгӕм уӕладзыджы асинты бынмӕ. Бӕстыхайы ӕдас ранмӕ ракодтой 500 адӕймагӕй фылдӕр, хъыгдӕрд дзы ничи баййӕфта. Зынгсирвӕзты бынатмӕ сӕмбӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бахӕс кодта регионы ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ басгарын, сбӕлвырд кӕнын зынгсирвӕзтыты ныхмӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттын цы ви нӕ, уый. Было эвакуировано и спасено более 500 человек. Пострадавших среди участников, учащихся школы нет. Будет проведена оценка противопожарного состояния школы и, соответственно, приняты меры к устранению всех недостатков, которые будут обнаружены. Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы прокуратурӕ сарӕзта зынгсирвӕзты фӕдыл басгӕрст. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕстиуджытӕ горӕты администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй аиуварс кӕндзысты хӕстӕгдӕр фондз бонмӕ. 2000 дыккӕгӕм азы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты мызд фӕфылдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Регионы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 339 милуан 800 мин сомы. Сӕ мызды рӕстӕмбис бӕрц 1500 сомы кӕмӕн фӕфылдӕр уыдзӕн, уыцы ахуыргӕнджыты нымӕц ныртӕккӕ у 14 мины. Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ исдзысты куыд фӕлтӕрдджын педагогтӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Мы строим много объектов образования, реконструируем их. И, конечно, сегодняшняя поддержка преподавательского состава – это хорошее подспорье. Поэтому и нам на это надо обращать особое внимание и в дальнейшем точно так же принимать такие же решения. Бӕхты театр Нарты ӕмӕ паддзахадон ансамбль Алан-ы райрӕзтӕн республикӕйы хицауад рахай кодта 600 милуан сомы бӕрц. Ахӕм хӕс хицауады размӕ сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы фарстатыл дӕр. Дзуапдӕттӕг министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Беслӕны Кооперативты ӕмӕ Ленины номыл уынгты рацараздзысты дондзӕуӕн ӕмӕ донцъирӕн хӕтӕлтӕ. Куыстытӕн рахай кӕндзысты 825 мин сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды дзырдтой социалон объектты арӕзтадыл ӕмӕ районты бюджеттӕм уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ бафтауыныл. Я хочу здесь прокомментировать, это было поручение главы, значит, о поддержке и развитии конного театра «Нарты» и государственного нашего ансамбля «Алан». Очень долго документы приводились в соответствие. Уже несколько раз нам напоминал руководитель субъекта о выполнении этого поручения. Поэтому я хочу попросить всех коллег и впредь документы все выполнять четко и оперативно. Дыгуры районы социалон объектты арӕзтад федта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, се хсӕн скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, амбулаторитӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанийы сӕйраг хӕс объекттӕ афойнадыл бацӕттӕ кӕнын, уыимӕ ма сын сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ фау ӕрхӕссӕн куыд нӕ уа, афтӕ. Дзанайты Барис ма фембӕлд районы сӕргълӕууӕгимӕ, цӕуыл ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Сывӕллӕттӕ ацы поликлиникӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Куыстытӕ цӕуынц куыд мидӕгӕй, афтӕ бӕстыхайы алфамблай дӕр. Дыгуры районы рынчындоны объектӕн цӕттӕ у йӕ 90%. Ацы хорздзинадмӕ районы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 30 азы. Къухы бафтыд национ проект здравоохранение ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Проекты фӕлгӕты дзы ауагътой инженерон коммуникацитӕ, раивтой бӕстыхайы сӕр, медицинон ӕххуыс афойнадыл райсынмӕ дзы ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр ис. До 15-го основные вопросы мы закроем. Ну, то, о чем я говорю, то есть часть работ, которая не будет выполнена, на нее будет наложена пеня до завершения работ. Завершение работ у них, я прогнозирую, 25 число. Ну, со своей стороны мы тоже где-то на 25 выходим. Ну, понятно. Кусӕг балцы рӕстӕг ма федтой нацпроекты фӕлгӕты цы объекттӕ арӕзт цыд, уыдон. Дзырдӕн зӕгъӕм, национ проект Ахуырады фӕлгӕты Хъарман-Сындзыхъӕуы аразынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 110 сабийӕн. Ацы хорздзинадмӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ афӕдз ӕнхъӕлмӕ кастысты уагдон ӕрбынӕттон хъӕуы астӕу. Ныридӕгӕн сӕйраг куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой, фӕлӕ къухы нӕ бафтыдысты. Къултӕ афтид, бауадзын ма дзы хъӕуы хъармгӕнӕн системӕ. Ацы фарстатӕм йе ргом аздӕхта премьер Дзанайты Барис. Все вместе отнесемся серьезно к завершению этого объекта. Вообще объекты все социальные, которые, притом детские сады социально важные, все должны изначально строиться и доводиться до логического завершения согласно всем срокам, качеству, и все остальное должно соответствовать всем нормам и требованиям. Поэтому вы со всех сторон тоже обращайте свое внимание как надзорный орган, так скажем, при Минстрое. Дыгуры район разӕнгардӕй архайы паддзахадон программӕты, сӕ фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц уагдӕттӕ. Дур-Дуры сывӕллӕтты хӕдзары сног кодтой, раивтой бӕстыхайы дизайн. Ныр сывӕллӕттӕ уыдзысты хуыздӕр уавӕрты, сӕ гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Хицауады сӕрдарӕн балӕвар кодтой стъол, хъомылгӕнинӕгтӕ йӕ сӕхӕдӕг скодтой. Да. Спасибо, спасибо большое. Ныр сывӕллӕтты хӕдзар узӕлды хорз боныхъӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕудзӕн. Бирӕ азты дӕргъы сын футболӕй хъазыны фадат уыд ӕрмӕст кӕрты. Ныр сын сарӕзтой ӕхгӕд сӕрмагонд бӕстыхай. Ног спортивон залы ма ис уӕлӕмхасӕн уат, фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕм бацӕудзӕн, ахӕм. Есть проектно-сметная документация, она должна пройти экспертизу. Вот Артур тоже обозначил эту проблему. Мы проработаем, готовы будем вам доложить. Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектты арӕзтад Уӕрӕсейы регионтӕн у ӕнӕмӕнг ахсджиаг хъуыддаг. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у адӕмӕн куысты бынӕттӕ ссарын. Дыгуры районы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады федералон службӕйы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты 109 адӕймагимӕ бафыстой социалон контракттӕ. Тауаситы Аланы фермӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йӕ куыстӕй разы у, стурвосы нымӕц рӕзы. Фидӕны йӕ фӕнды цыхты куыст райдайын. Фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой, уымӕй Дзанайты Барис разыйӕ баззад. У вас поток обращений У нас поучаствовать есть, в этой программе у нас большой? Есть, да, у нас есть обращения, которые мы уже даже готовим. Вот буквально со следующего года начнем опять заключать соцконтракты. Если будет желание развивать бизнес, прям ставить его на такой уровень, Ну, конечно, то у нас можно. нам самое главное поддержать молодых предпринимателей. Цавӕр лыггӕнинаг фарстатӕ ма ис Дыгуры районы, ууыл Дзанайты Барис ӕрдзырдта районы сӕргълӕууӕгимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, сӕ 80% сты ивинаг. Мустыздӕхы та нӕй культурӕйы хӕдзар. Уымӕ гӕсгӕ дзы цы уӕлӕмхасӕн къордтӕ хъуамӕ архайой, уыдон кусынц спортивон залы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой дыууӕ скъолайы бындурон цалцӕгыл, рацараздзысты ма ноджы иу ахуырадон уагдон. По школам сегодня мы говорим, у нас заявлено вообще по республике очень много школ, 66 школ на федеральном уровне. Элла Майрбековна этот вопрос сейчас с Минпросвещением Российской Федерации отрабатывают, поэтому надеемся, что все наши школы должны войти в программу, и 22 и 23 год мы увидим результат не только по Дигорскому району, но и по всей нашей республике. Потому что это программа президента, на нее сегодня пристальное внимание, и реализация данного проекта, ну, я считаю, это первоочередной вопрос. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй социалон къабазы куыстытӕ кӕнын хъӕуы биноныгӕй. Проекты сӕйраг нысан нӕ республикӕйы цӕрджытӕн цӕрынӕн хуыздӕр уавӕртӕ скӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр та эпидемиологон уавӕры тыххӕй ивгъуыд суткӕмӕ рынчындӕттӕм бахауд дыууын авд адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ӕххуыс исынц 773 адӕймаджы, 69-ӕй сты реанимацийы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй. Ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 1108 бынаты. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц регионы къаддӕр кӕны. Горӕтгӕрон районы дзӕбӕхгӕнӕндон кусы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр цӕуы цӕрджыты иммунизаци дӕр. Ныридӕгӕн вакцинаци чи скодта, уыдоны нымӕц у 206 000 адӕймаджы. 40 000 адӕймагӕй фылдӕр та сты, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕ. Фыццӕгӕм декабрӕй райдыдта, низӕй чи сдзӕбӕх, уыдоны реабилитаци дӕр. Бӕстон цӕстдард медицинон туаггуыры хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕуы. Домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый бӕрӕггонд цӕуы Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ цӕстдарды мобилон лабораторийы. Сегодняшнего дня начала. Абонӕй фӕстӕмӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты туаггуыры хӕрзхъӕддзинад цӕудзӕн экспертизӕгонд. Абон бабӕрӕг кодтам Мӕздӕджы районы рынчындон. Къуырисӕрӕй фӕстӕмӕ нӕ хъус дардзыстӕм иннӕ медицинон уагдӕттӕм. Ӕдӕппӕтӕй туаггуыр раиртасынвӕнд кӕнӕм 13 уагдоны. Фыццӕгӕм декабрӕй фӕстӕмӕ нӕм райдыдта, низӕй чи сдзӕбӕх, уыдоны реабилитаци дӕр. Ацы процедурӕ ацӕуын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы территориалон поликлиникӕмӕ курдиат бахӕссын. Бӕлвырддӕр хъусынгӕнинаг фенӕн ис интернеты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады официалон сайты. Компани «Владгортранс»-ы фӕзынд фараст ног автобусы. Лӕггад кӕндзысты скъоладзаутӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕрддзӕф районтӕй ӕмӕ хӕстӕг хъӕутӕ ӕмӕ поселоктӕй. Хӕццӕ сӕ кӕндзысты скъолатӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм. Ног автобустӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ифтонг сты системӕ ГЛОНАСС-ӕй, тахографтӕй, ис дзы ӕдасдзинады рӕттӕ. Алы хӕдтулгӕйы дӕр ис дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн гарзы, хъӕугӕ хостӕ. Автобусты ис 30 бынаты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ райдайдзысты пайда кӕнын. Самал сӕ кодтой республикӕйы хицауады уӕлӕмхасӕн фонды фӕрӕзтӕй. Фараст автобусы райстам, ӕмӕ сӕ ласӕм скъолайы скъоламӕ сывӕллӕтты. Уӕлӕ дард хъӕутӕй чи и, дард чи цӕуы, уӕлӕ Балцатӕ, Ларсы, Редантӕ, уырдыгӕй сӕ ласӕм скъоламӕ. Мӕнӕ абон фыццаг бон рацӕудзысты. Рагӕй хъуыды кодтой, сӕ къухы не фтыди, мӕнӕ именно ахӕм автобустӕ райсӕм. Ацы автобусы цӕуы 10 ӕмӕ 20 сывӕллоны иу ластӕн, ахӕмтӕ нӕм фыццаг хатт и. Твой ход, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ рамбылдтой 2 500 000 сомы. Фӕсивӕд финалы бакуыстой фидӕны ахуырады проектыл. Сӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ студентты адих кодтой аст факультетыл. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзӕрстой 200 уӕлахиздзауы, радтой сын премитӕ милуан сомы. Схардз сӕ кӕндзысты ахуырады ӕмӕ стартапты райрӕзтыл. Фӕндзайӕ та сӕ ахуырадон уагдоны райрӕзтӕн райстой 2 500 000 сомӕн гранттӕ. Ацы азы финалисттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Уӕрӕсейы алыхуызон горӕттыл балцытӕ, хицӕн сменӕтӕ сменӕ форум «Территория смыслов»-ы ӕмӕ Хъырымы Таврида Арты. Ӕппӕтуӕрӕсеон студентон ӕркаст «Твой ход» цӕудзӕн уыдзӕн ӕрвылазон, фӕуӕрӕхдӕр ын кӕндзысты йӕ ахуырадон программӕты бӕрц дӕр. Мы поехали на полуфиналы. Моя команда. Рацыдыстӕм ӕрдӕгфиналмӕ. Нӕ командӕ арӕзта проект цардуаг хъахъхъӕнынады урокты ног системӕйы рацарӕзтыл. Бӕлвырддӕр та, цӕмӕй дзы ӕрмӕст теоретикон ахуыртӕ ма уой, фӕлӕ практикӕ дӕр. Уырдӕм хауынц виртуалон ӕцӕгдзинад ӕмӕ квесттӕ. Куыд нын загътой, афтӕмӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтам, уыдон нӕ бон у алыхуызон проектты райрӕзтыл бахардз кӕнын. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц ӕнӕном салдаты бон. Мысӕн мадзӕлттӕ ацыдысты Суаргомы хъахъхъӕнджыты номыл музейы дӕр. Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой салдӕтты цыртдзӕвӕныл. Майрӕмададжы скъолайы ахуырдзаутӕ та бакастысты ӕфсӕддон-патриотон тематикӕйыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Хотя у них и нет имен и фамилий. Ацы салдӕтты нӕмттӕ нӕ зонӕм, фӕлӕ махӕн сты хъайтартӕ. Канд махӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Хъуамӕ зоной, уӕлахиз сӕ къухы куыд зынтӕй бафтыд, уый. Это мероприятие было проведено в рамках патриотического воспитания молодежи, вот, чтобы они понимали то, к чему им нужно стремиться, то, что они сейчас встают на путь защиты своего государства. Ӕртыккӕгӕм декабрь нымад у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмы ӕппӕтдунеон боныл. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ расидтысты хӕрзаудӕн акци. Йӕ фӕлгӕты сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ бакастысты мультипликацион киноныв «Энканто-мӕ». 40 сабийӕн нӕ республикӕйы алы районтӕй радтой лӕвар билеттӕ. Акци сарӕзтой базарадон центр «Алания Молл-ы» партийы проект «Крепкая семья»-йы фӕлгӕты. В рамках проекта «Крепкая семья» партии «Единая Россия» организовывается ряд мероприятий. Это и посещение людей с ОВЗ на дому с подарками не только в городе Владикавказ, но и в районах нашей республики. Хочется выразить благодарность всем родителям, которые на протяжении всех лет выполняют титаническую работу. Реабилитацион центр «Феникс»-ы ацыд сӕрмагонд мадзал. Программӕйы архайдта 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ алыхуызон конкурстӕ. Реабилитацион центры се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн, уыцы сывӕллӕтты социализацимӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Сабитӕм ӕрбацыд уазджытӕ дӕр. Концерты фӕстӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Центр «Феникс»-ы сывӕллӕттӕ ацӕуынц комплексон дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ. Мы наших особенных детей очень любим. Мах нӕ сывӕллӕтты хъулон уарзт кӕнӕм, ам ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр пайда кӕнӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм, ӕхсӕнады сын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, ууыл архайӕм. Уый хыгъды ма бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ аразӕм. Мах фӕсивӕды социализацийы центримӕ иумӕ бацӕттӕ кодтам цайцымӕнтӕ, блокноттӕ, ручкӕтӕ, ахорӕнтӕ ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр лӕвӕрттӕ аивадон студитӕм. Кӕд нырма зымӕг ӕрмӕстдӕр къӕлиндармӕ гӕсгӕ ралӕууыд, уӕддӕр нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт бӕрӕгбонхуыз кӕнын райдыдта. Дзӕуджыхъӕу цӕттӕ кӕны 2020 дыккӕгӕм азӕн ӕгасцуай зӕгъынмӕ. Зымӕгон ирд фӕлгонцтӕ ӕмӕ нывтӕ аив кӕнынц горӕты уынгтӕ. Заз бӕлӕстӕй иу ӕрбынӕттон Ленины номыл фӕзы. Ацы цаумӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд сабитӕ, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ног 2020 дыккӕгӕм азмӕ баззад мӕйӕ къаддӕр. Дзӕуджыхъӕу сабыргай аивӕй-аивдӕр кӕны. Алыхуызон цырӕгътӕ ног азы аргъау хӕстӕгдӕр кӕнынц. Рӕсугъд кӕнынц ӕрмӕст сӕйраг уынгтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсвӕд бынӕттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны уддзӕф, горӕты уынгты цы цымыдисаг инсталляцитӕ фӕзынд, уыдоны дӕр. Владикавказская уынджы равӕрдтой цыппар заз бӕласы. Цырӕгъты руаджы уынг ныррухс. Я живу на Владикавказской. Мне приятно здесь ходить, на новогодной улице. Все красиво, когда вечером идешь, все красиво бывает. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк дӕр бӕрӕгбонхуыз сси. Кӕд дзы миты тъӕпӕн не ссардзынӕ, уӕддӕр ног аз кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ. Мӕнӕ ацы арфӕтӕ та адӕммӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ фӕзынын кӕнынц Сабырдзинады проспекты кӕрон Алыхуызон цырӕгътӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ райын кӕнынц. Аркӕтӕ, стъалытӕ, хуызджын нывтӕ, гирляндӕтӕ. В настоящее время город Владикавказ активно готовит. Ныридӕгӕн город Дзӕуджыхъӕуы ног азмӕ йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Раздӕрау горӕт саив уыдзӕн алыхуызон цырӕгътӕй. Дыууын бынатӕй фылдӕр байгом уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Се хсӕн горӕты цӕрджытӕ кӕй бауарзтой, ахӕмтӕ, уыимӕ ма ногтӕ дӕр. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕты сӕйраг уынгтӕй уӕлдай ма иннӕ районты дӕр срӕсугъд уыдзысты. Фонтанты фӕзы та фӕзындзӕн ихын фӕз. Уырдӕм ӕй рахӕсдзысты сӕйраг паркӕй. Къостайы номыл парчы та фӕзындзӕн ног ирхӕфсӕн бынӕттӕ. В Центральном парке будут установлен дом Деда Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы фӕзындзӕн Митын Дадайы хӕдзар. Ууыл ӕнӕмӕнг цин кӕндзысты горӕты сабитӕ. Митын Дадайы хӕдзары уыдзӕн тематикон хӕйттӕ дӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг ног азы сӕйраг символ – заз бӕлас. Ныридӕгӕн ӕй сӕвӕрдтой Ленины номы фӕзы. 10 метры дӕргъӕн заз бӕлас йӕ цырӕгътӕ ссудздзӕн къуырийы кӕрон. Ныртӕккӕ йыл ауындзынц хъазӕнтӕ ӕмӕ гирляндӕтӕ. Республикӕйы сӕйраг заз бӕлас та цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕзындзӕн Сабырдзинады фӕзы. Бӕрӕгбонмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Хотелось бы сказать спасибо городским властям и республиканским властям за проделанную большую работу по наведению такой красоты на нашем проспекте. Но, откровенно говоря, хочу свое мнение сказать, это новый проспект уже, это не старый проспект. Старый проспект, который мы воспитывали с детьми в том возрасте, гуляли, были студентами, гуляли здесь. Это уже новый проспект. Ну, хочется сказать большое спасибо за проделанную такую работу. И мне нравится то, что Последние годы начали к Новому году готовиться заранее. Я люблю гулять по проспекту, и мне очень Сабырдзинады проспектмӕ арӕх рацӕуын, тынг цин кӕнын ног азмӕ ивддзинӕдтыл, гуырын мӕм кӕнынц ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Алыхуызон цырӕгътӕ фӕзындзӕн горӕтмӕ ӕрбацӕуӕнты. Зӕгъӕм, Архонкӕмӕ фӕзилӕн декабры кӕронмӕ йӕ хуыз скалдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.